Bu yerde kol astın et. Tastan. Niyan. Kumsten deyin bat mı yerde? Jarım kilesi. Na ötürk kol astın et. Jarım ne ne gana? Jarım kilesi 80 som. Kişkene de istiyiz. Jarım kilesi 500 gram. Оған 500 грамм етке таймайсың ғой. Қажеткісіңдер балалар дейді. Біленікіміз аға апеке. Ең айта салайын. Апеке еді оның екен аға екен. Қойдың етінен қымбат екен ғой дейді. Дұрыс айтасыз. Міне әне алар мына шаптап қоятын. Не қылып айтып біліп қоятын. Келдік 4700. Ой-бай-ай. Деген осы болды ма? Ленин Құлжа ауданы. Құлжа ауданы. Құлжа ауданы деп бір жер бар. Біз жердікіміз. Білетін шығарсыздар. Құлжа ауданы. Осы болып кетті ма? Ел көзің үшін бір шу. Шу жем бар екен ғой. Қай жер Құлжа қабырғасынан сәлем дейді. Сәлеміңіз қабыл. Рахмет, Куанжоловпен шаңғы қойыңыздар. Жеттік 4700 метрлік Сыжила шаңға. Дүниенің төбесінде тұрмыз десек өтірікші болмай жатыр. Йоко Фужин тұмсин бар екен ана жерде. Мен де тақтайын іздеп жүрмін. 4700 деген жерім. Қанжағын мен фи Куанжинтай сосы жүрі дейді. Куанжинтай ақ жол болсын еді рахмет. Куанжинтай нағын көретін жері бар екен. Сабағын тұйып аптын асо. Сыжилашан дейді. 4728 метр теңіз деңгейінен биіктігі. Міне алдыдағы таулар, Цанбай шуң, міне бар аюдар, аю, ана семеген кісілер, Жанзы, Жабай Қодас, мұны жерде міне тәуешкі, алдыдағы таудың биіктігі, міне 7294. Фың екен ол бір, ауым ескен, мұнан ғаба фың дейді. Не аз бір біз шыққан, Сыжилашан, 4728. Суя шабар екен. Суя шабар екен? Не? Әне бізге келген осы ғой деймін. Сенсің бе емессің бе айт? Суя шабасынан шыққан бар е? Жарайды керемет. Рахмет сіздерге. Фэншан қойыңыздар. Сіздер фэншандарыңыз. Жетеді сол. Алатын кісілер бар ма екен? Міне. Қасқырдың өтірік қасқырдың түсі. Кіресің пылауы қиылы қылдың. Қараламай қойыншы. Но не? Остаудан өтіп алдыңдар ма дейді. Астық остаудан. Енді бай төмен түсеміз. Міне. Кебеттерінің лезгі. Міне. Міне дәрілер. Дәрілер ма. Жұңғыша ерекшелікке. Жүгі бұялы ма. Бұялы, миялы дейді. Міне әлгі қодастың несіне жаған тарақтар. Сүйегі мүйізінен. Мұна бұларын әлгі бірдемелерін ма. Таңбалары ма. Тептен ғой ма? Үкіміз білезік бергені. Өтірік болғап, сіздерге апарып беріп өтірік болғасын ұятты қойам ғой. Бетті дамайды ғой. Мыналар мұнал өз бит белдігіне тағы болады мұналар. Белдігіне тағы болады мұналар. Бізбен оқсамайды ғой, әнтерін өз болмайды. Білесіктер пәзікіне. Көрекші дейді. Ала кірбан несін тақталай, ғатып тұрмызан. Шала пола пола.
Олар үйреніп кеткен әлгі. Үйреніп кеткен сондай бижікте жүріп бара ғой біздің. Міне, мына жерде бар екен. Ойбай, келді қарай. Келдік сіздер ғана. Қайбасын көрсетейін, ә? Кейбіреу тұмар байқап алыңдар дейді. Дұрыс айтасың, болмайды. Бізді діммен әлгі. Мен айтсақ болмайды, мына әлгі. Екі жақ қарсы қалады, соғыс қалады. Ондай намайыз. Мына кісілер. Бізге жақпайды дейді дұрыс айтасыз. Синьо.